i society bup, i kim le paam bup a kisia i lian hi. Tua ahih manin i nuntakna sungah suang tungah inn kilam loin, sehnel tungah kilam kha-in, hih leitung duh le leitung kitangsap le leitunga ei deihdan tekin nuntak sawm i hih manin ah, i kim le paam sia in ah, i innkuan panin ah hong kipan na hi hi. Innkuan hoih, innkuan nuam, innkuan kizopzia, a man innkuan sungah om lehang, i society zong bilin, i society zong nuamin, i inn maite nangawn hih Mikang gam bangah, i inn maite nangawn kua hiam cih zah dongin kithei lo zah donga gamdaihna pen a innkuan uh a kep zawh man uh le a innkuan sung uh a cidam man ahih manin ah, tu-in ah society i kim le paam hong lawh ahih manin innkuan kizopzia tuni-in ah a pulak ing hi hang. David kumpipa pen ama kumpi gam sungah, a inn sungah zi tampi zong hong nei kha. Tua zi tampi hong neih tak ciangin tua zi hong neihna hangin ah David kumpipa pen a innkuan sung hong kisiat tak ciangin amah nangawn inn sungah om ngam loin ah galtai-in, galsimin a omna pen innkuan a kisiat man hi. Kizopna man lo, muhna man lo, ngaihsutna man lo, leitung ci le sa ngaihsutna. Mun tuamtuam gam tuamtuam ah tu laitakin pawlpi kikhenna ciang, society khat peuhpeuh ah, kipawlna khat peuh ah a kisiatnate limtakin enin kankhia lehang zong, i lawmngaih khat peuh tawh kimuh nop loh man, zawl thu hanga buaina hang, lawm kingaih i ngah zawh loh mana buaina hang zong tampi omin, tuate hangin ah zong a sungtawng tampi tak buaina innkuan mah panin ah hong kipanin, nu le pa kiho theih lohna, nu le tate kiho theih lohna, tate le mote kiho theih lohna panin ah pawlpi i kipawlna nangawn hong luah, hong lawhto ahih manin ah i kim le paam a sia, a hun sia i cih tua hi. Tua ahih manin a masa in ah i pulak nop pen in ah teek le mo kizopzia, ei Zomite diakin ah i buaipih hi in ah, hih teek le mo kizopzia pen. Teek i cih pen nidanga teek ngeisa, nidanga mo thak ngei mah ahi ve. Ahi hanga teek ahih tak cianga a tate adingin ah mo a lak tak ciangin ah, tua a mo tawh kiho theih lohna, kilem lohna pen a taktakin ah ci lehang, teek le mo kilem lo cih pen i mo le mo kilem lo, i kizop dan, i kimuh dan man lo cihna hi lel ahi. Ei zong mo ngeisa, ei Judahte, Israelte mah bangin ah i ngeina ah numei pen, a diakin ah numei pen bangmah a sim lote i ve, Zomite le Israelte kibang. Tua manin Jesu a vak lai-in ah numei naupang pa lo mi 5000, numei naupang pa lo mi 3000 ci-in ah Israelte Judah ngeina ah numei pen van khat sangin ah manpha lo zaw in kikoih hi. Zomite in zong tu-in ah tawm i khantoh deuh tak ciangin ah numeite a picin lam kimu in, numeite zong laitan hong neih teh ko zong right nei ung cih teng mah tawh kipuahpha to, kipuahpha to i om ciangin ah numei a thupi lam a kitel pan hi in ah, tu masiah ciang pen mo i lak tak ciangin ah i pu i pate in la phuak in ah ka pheiphung ding lai nge, ka banzal ding lai. Inn ah nasem sila, ama tanga nasem, ama tanga na a sem ing, aman sila khat a ngah bangin ah kituat in, mo pen ut banga sawl ing, mo pen ut banga kaihtal ing, ut banga na semsak ing cih danin ah i ngaihsun in, numei pen Zomite sungah zong i pu i pa hun lai-in man a nei het lo in ah a kituat kha ngei ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah mo neite in ah Zomite sungah ei mo nei, hih America ah zong tun mo nei ka kawm om to tang hi ah. Tuate sungah a khatna ah mo neite in ah i lungsim puakzia teekte in ah tun kipuahphat huai ngiat in ah, mo na neih tak ciang, mo i neih tak ciangin ah hih i mo pen ka tapa zi hi ci-in ah i tel ngiat ding thupi hi. Ka tapa in ah it takin ah ngai takin ah kei sang ngai zaw a lak hi cih pen i tel ngiat kul hi. Tua ahih tak ciangin en i mo pen i tapa in ah a phel langkhat amah a huh a dom ing a, amah a panpih ing a, a lak pen i tapa pen a tangval lai-a lungsim dang a neih ma a, amah thahat lai-a ei thu bang a pai dan mah in ah amau pumkhat ding hi napi in, ei nu le pa tawh pumkhat ding i kaihsawm tak ciangin ah, mo hoih lo suah in, i mote mawhna kizong hi. Ahi zongin tu a hangpi in ah, i mo pen i tapa i a zi hi cih pen kipsak zawh lohna panin hong pai hi. Tua ahih manin kizopna hong man thei lo hi. A nihna ah, hih ka monu pen ka tapa in a it ngiat a, leitung mun khempeuh phen a, Mizo ngam phen, Thai ngam phen, Malaysia ngam phen a, tute sung panin ah ngah lah a a ngah hi. Mihoih tampi lak panin ah ngah lah a ngah, amah bek a ngah. Nih kitenpih thei lo ahih tak ciangah, tua hi ciangah hih ka tapa in ah hih a zi pen ken hoihsa lo hi phial mah leng, ken ngina lo hisa mah leng, hisak mah leng zong, hih ka mo pen ka tapa in it mahmah in ngah lah a ngah hi cih pen limtakah i tel ding nakpi takah thupi hi. A om tampi lakah, melhoih tampi lakah, mipil tampi lakah, misiam tampi lakah, mihoih tampi lakah, na tapa in, ka tapa in tua a zi pen ngah lah a ngah ahih manin, it huai in hoih takah hopih huai hi. A thumna ah, a nu le a pa nusia in ah ei hong bel. A nu le a pa nusia ei hong bel ngam ahih manin ah, nu le pa nusia liang a, hih lai-ah sukte beh maw, nguite beh maw, zahlang beh maw, vomlong beh maw, naulak beh maw ci-a, a pasal beh bang suak zah dong ing a, itna nei a hong lut ahih tak ciangin, ken ka it kul hi ci-a i lungsim sungah i puak kul hi. Hih teng i muh loh manin ah a kilem lo hi hang. Lina ah, hong kem hong khoi hong vak dingin ka ngam a ngah dingin ka lak Pasian hong piak mo hi. Ka ngam zawh a kitangsap le a luah ing mi hi. Ka tapa zawh a ngah mah bangin neihsa lamsa om leh zong hih ka mo in a ngah ingin ka lak hi ci pen mo i neih tak ciangin ah lungsim puakzia i neih kul hi. Tua i neih loh manin ah i kizopna hong sia hi. Ngana ah, i kepsiam leh ei tanu nei hi in ah, i kepsiam lo leh pen midang, i tapa nangawn midang a suak hi cih pen mote a neite in teekte in ah i ngaihsut kul hi. Gukna ah, ka tapa in a it mahmah a, a ngaih a, a lak ahih mahmah in, it zawh sawm ning, ngaih zawh sawm ning, pom zawh sawm ning, bangbang ahi zongin amah tawh na sem khawm, kalsuan khawm, an ne khawm nuam ing ci-in ah ngaihsutna khentatsa mo nei lo kha i hih manin ah i kizopna hong man lo hi. Tua tak ciangin ah teekte in ah i mo pen ka mo, ka mo hi ci-in pulak se lo in ah, i ta in it taka hong lak ahih manin ka tanu hi, ka tanu hi ci-in ah a min no mah in sam in ah, ka mo mi lakah zong ci se loin, ta a neih takteh a ta min sel mah in lo hi lehang i kizopna a man ing hi in ah, ahi zongin ka mo hi, mi lak pan hong pai hi, mo cih ciangin ah lengla hi. Mo i cih pen lengla hi ngiat in ah hong pai tawm tawh kibang hi. Ahi zongin tu-in i ngaihsut ding in ah mo a nei lai nu le pate in mo pen ni khat lengla hi kha mah inteh, kha khat lengla hi kha mah inteh. Ahi hang tu sunga lengla banga na hopih ahih leh lengla mah hong suak in ah na inn sungah teektang zo lo hi. Inn lamah i nuntakna sungah nute in ah, teekte in ah i mo pen tawh ap nuam lo ci ahi zongin, tua tak ciangin ah sum kemsak lo ci ahi zongin, thalawhsate i nute man kem ci ahi zongin tampi tak om hi. Tua man i kizopna man lo. I mo pen i tapa tawh i it theih zah a ki-it ding pen i teekte, nute lungtangah i koih ngiat ding pen nakpi takin ah thupi hi. Liatna, kuana, sawmna tomin ah pulak to suak tong in ah, a nat a sat mah leh zong hih mo la ka hih manin ah ka kep kul hi. Inn lam bangah vei khat ciangin pawlkhatte haksa taka pasal nei-in a nat a sat ciang a teekte in en nuam khol lo, don nuam khol lo, a sanggamte in ah en lel na ve, a unau in en lel na ve cih bangin a koih teek honkhat om thei a, tunin a nat a sat leh zong ka kem ding hi, ka khoi ding hi, a kisapnate ka nguan ding hi ci-in ah, en i it ngiat, i ngaih ngiat sawm, i pahtawi ngiat sawm kul hi cih pen mo neite nute in ah i lungsim puakzia khel lehang ka ut hi. I mote nunglam nu le pa, sanggamte itpih in, theihpih in panpih ding hi hang. Bek khat ciangin i mote i ngah a na mahmah thu pen, i mote i, i mo i, i tapa i a zi hi napi in, a sanggamte min hong pen thei khin zo lo ci a, a beh min nangawn thei lo, a nu a pa min nangawn i theih lohna pen a taktakin mo it zo lo. Tua mo it zo lo i hih manin i it loh lam i mo in hong tel tak ciangin ah, innkuan sung buai hong kipan a, i society buai hong kipan hi. Mo a khoi siam ding, a kem siam ding, ciahciahsak lo dingin ah kei pen teek hoih hi ning cih pen lungsim puakzia nei lehang, tua hi leh i mo tawh i kizopna a man ngiat ding hi. I nuntakna sungah vei khat ciangin en, ei Zo ngeina dan mah in ah, mo pen i lak ciang zi a neih tak ciangin ah nasem ing hi. Hih i pu i pa i a khanpih khat om ahih manin ah, numei pen thupi sip ding zah kisim lo ahih manin, tu-in ah i nuntakna sungah hong luah takteh innkuan sungah buaina neknek hong piang in ah, hih pen ka tapa in it ngiat ahih takteh ken zong ka it kul hi ci-in ah, i it dan, i mithek nangawn ah kithei, i kiho dan mah kitel lel ahih manin ah, nuam a sak nangah i mote koih zawh ciangin ah i kizop dan hong man ing hi cih pen tuni-in ah ka pulak khiat nop thu hi. Lai Siangtho tampi bel a dingin ahi zongin ah, hong sim lo in ah, a tomin ah hong pulak to semsem to ngei. A nihna ah, teek neite in ah zong tuni-in ah lungsim puakzia, innkuan kizopzia ahih manin, hih kizopzia a man nangin ah teek neite in ah zong i lungsim puakzia a man kul hi. Hih ka teeknu, hih ka teekpa pen ka pasal in a it mahmah a nu, a pa ahih manin ka it kul hi ci-in ah, lawm i ngaih ciang zong nungak laite in, lawm i ngaih ciang zong tu khensat kul hi. Ken hiate ten vak mano tawh ngei ci-a inntuan ing bekbek ngimsa pai ci bang kingah lo hi. Kiteng nai lo inn sap khol bang Tulsa sung nangawn a om hi. Tuni-in na pasal in a it mahmah a nu le pa ahih manin, leitung thupha hong pai nang pen a nu a pa kiang pan ahih manin ah, tuni-in hih ka teeknu, hih ka teekpa ding pen a ngilo zongin, a siava phial zongin ka pasal it ka hih manin ka it kul hi ci-in ah i pai ngiat, mote in ah zong i ngaihsut ngiat kul hi. Hih ka teeknu, ka teekpa pen ka pasal neih nadinga hong piankhiatna, hong tulkhiatna, Sia Than Cin in ah Teizang Lai Siangtho sim a, ngelh ing hi lehang, paikhiatna cih pen tulsuahna ci ing hi ci maw. Tulsuahna, paikhiatna, hong suahkhiatna, nu ngil sungah sa 10 kipan hong paikhiatna nu ahih manin simmawhsak lung hi cih pen mote lungsim puakzia hi. Nu le pa sanggam inn le lo nusia beel ka hih manin, haksatna omin, gilkialna omin, dangtakna om phial mah leh zong ka thuak kul hi ci-a khentatsa pai kul hi. Thuak ding kisam, nek ding om leh zong a ne ngam ding, thuak ding om leh zong a thuak ngam ding, hoih ding om nang, sep nang, hanciam nang om leh zong a hanciam nuam in ah khentat a pai kul hi. Hih bangin sa ahi leng cihte pawl kingah nawn lo. Ka teekte a teek a huai hun ciang ka kep loh, ka khoi loh phamawh hi. Ka kep kei leh ka pasal nu le pa a nei lo tawh kibang hi. Mote in limtakin ngaihsun. I mo, i nu i pa mo i hih laina hangin ah, i nu i pa dam lai-in i kep uh a, i khoi uh ahih leh, tuni-in na pasal nu nei lo, pa nei lo banga a bawl na hih manin, na pasal a hingzah lungsim tai lo ahih manin ah i society, i kizopna tampi tak kisia hi. Teekte min lo lala loin khelhna khatpeuh ah mawhmaisakna ngen ding. Nu aw, pa aw ci-in tanu dinmun tuh sawm ding. Halleluiah. Tunin nungak laite zong tunin ahi i pulak a zate, live pan hong kikhawmte, nang na it mahmah na lawmpa kiangah zuanta na hih manin ah khial lo thei lo mihing pen kikhial kha teitei thei hi. Ahi zongin na teeknu na teekpa tungah na khelh ngeingei ah ahih leh mawhmaisakna ngenin nu aw pa aw ci-in ah tanu dinmun za ah tuh sawm lak sawm ngiat ding. Tua tak ciangin na manawhte biakna ah lungdam takin kihel pah ding kisam, kithawi pah ding kisam. Ruth in ah a teeknu pen na paina ah ka pai ing a, na Pasian keima Pasian hi ding a, na minam keima minam hi ding hi ci-a zui tenten, zui tenten ahih manin Topa Jesu khanggui a kisut teh ama min pai hi. Topa minthang ta hen. I nuntakna sungah tuni-in ka manawhte i kingaih ma a tel lo hi lo. Seven Day le zong Seven Day mah i pai kul hi. RC le zong RC mah i pai kul hi. I manawhte i biakna pen a simmawhsakin pai lo zaw in, ahi zong nang Khristian in lawki sungah lut na hih leh bel na ngaihsut ding tampi om ding a, ahi zongin Khristian veve i hih leh numei, mo hoih, zi hoih i suah nangin, kizopna hoih i ngah theih nangin, ki-itna man i lak theih nangin ah i manawhte biakna ah lungdam takin kihel ding hi hang. Tu-in ah i kizopna hong tatsak lo-in ah hong kilemsak ding hi. Teekte, sanggamte kikalah nopna, itna a pian nangin ah palai sem ngiat ding, tua pen mo i tavuan ahi ve. Inn lam bangah bel i nute in ah mote pen zana zong kiho kul lo hong ci, nupa hong pen no zana kiho ci lai zang. Ngin zana zong kitam ho kul lo ci, amau suna a tapa kiang a ut teng khat soi ahih ciangah zana zong kiho cin, tawm kiho le zong a zingsang ciangah tapan teih thuak ming mek thei e. Kiho kul lo ci bang nupa kiho lo ahi cing mate. Tua ahih manin mo i cih pen nu le a lawmpa, a pasal, a sanggamte tawh kisiatna khat, hoih lohna khat, kinopmawhna khat a om tak ciangin palai semin itna tawh a vatsat ding pen i mote hi. Vai khat peuhpeuh ah ka teeknu, ka teekpa, ka pasal ka theihsak loin, yate a sikuan hi ta, i hilh lo hang, yate an bek i piak hi, cih dana ei ut dana vaihawmna sangin vai khat, thu khat vaihawm tuak a om tak ciangin ah, oi, ka teekpa dam lai, nu le pate dam lai manin va dong dih ni e, va hopih dih ni e, hih zing vaihawm nuam hang e ci-in ah amau thu i mang o zongin i pulak tangtangna in leitung thupha i ngahna hi. Teekte pen ka pasal adingin leitung thupha nak ahih manin, ka teeknu, ka teekpa pen hih leitungah ka thupha nak ahih manin ah, hih ka thupha nak leitung thupha a kitah loh nangin ka it kul hi, teeknu teekpa ka hopih tangtang kul hi cih pen i theih ing in ah tuni-in ah kizopna a pulak nuam hi a. I kiho lohna, i kihilh lohna, i kitheihsak lohna a tamzaw pen hih teng pan hong pai ahih manin ah kiho tangtang hi hang, halleluiah. Kiko tangtang hi hang, tua pen ki-itna hi-in ah, kizopna hi-in ah, innkuan khat hihna hi. Inn lamah pen i nuntakna sungah mo le teek hong pen i nuntakna sungah a tuamtuam hi-in, pawlkhat bang ki-awi lo-in ah tai in, mo lak pen, mo taipih pen ol pen kici ven, mo i mai-ah pai kheukheu kici se ve. En, tai liang a ki-it kingai kilai in, tu pen haksa pia, tung teng pen nu le pa a nei zo lo, a lawmpa it ahih tak ciang a tuate inn sung a lut in a, simmawh bawlsiatna, kosiatna tampi tak thuak a om zo. Kha khat om zo, kha nih om zo, kha thum om zo, kum khat cing ta. Kei hi ngei, nuam tawi hi ta. Ute naute, tunin ka pulak nop in, teekte na zong ngaihsun ing hi hang, i society a kisiatna in i innkuan pan, i nupa kal pan kipan ahi. I nupa kal pan, i innkuan sung pan i kilem lo a, i kitelkhelh a, i kihokhelh teh i kim le paam a sia hi. Innkuan hoih suak kimin, kizopna hoih suak kim leh, i kim le pamah kisia cih bang om lo. Tangah cih bang om lo. Meingong cih bang om lo. Sihna lo buanga kipumkhen cihte a om lo ahi hi. Tua ahih manin tuni inah mo le teek in i din munah kizop tuakte a tel ngiat dinginah Topan a thakinah thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin teekte inah zong hih i mo pen limtakah i kepsia mo leh mote zong lungsim khat mah tawm ahih tak cianga hih tawh om sang mawte. Hih lai-a sahang no, kamkei no khat tawh i om sanginah mun dangah om leng nuam zaw tawi cih pen a ngaihsut kul ahih manin teekte zong dik ni, mote zong dik ni. Omkhawm lo phialin inn kituansan mah leng zong kiho tangtang, kizom tangtang, kiko tangtang, kihilh tangtang, kitheihsak tangtang na in i kim le pamah i society ah hoih in kizopna man hong suak ing hi cih a thu masa inah pulak nuam ing. Nupa kizopna hih mo bel ahih leh hih America ah teek hon ngawp zong kitam khol lo inah khangno lai ve kitung ahih maninah, thu pen nai khat sunginah man sawm tawng inah nupa kizopna pulak nuam ing ei. Nupa kizopna, nupa i cih pen pum khat i hih maninah kiho tuah ngiat inah, kikhual tuah ngiat inah, tua i kikhual tuahna pen, i kizopna pen in a hiam cih leh mithek. Khatna nupa i kihona, i kingaih lai Sia Hang i a pulak bang phawk kai ve. Sia Laitui, Saizang Sia Hang inah i lawm ngaihte khat tawh a nunga tu le a mai-a tu pen i mit kisina, i nih tuakah a kituak lian pen hong hup dat bang hi ve aw ci se liang maw man. Nuam ngiatin dat laih bang liang hi ci liang ahi ve. Inah nupa i hih manin kikin ding, kikhual ding, kiho ngiatngiat ding, mithek kipia ding. Pumpi tatzia tawh omdan, ei, paimah tawng ei ci ahi zonginah pumpi tatzia hekzia tawh kilak ding. Maitang ki-en ding. Aw niam aw sang kithei ding. Maitang ki-en ding. Mai ve khat ciang kiho in, ki-en mel loin, ai ve cin kizuzuih pen nuam khol het lo. Ki-en ding hi ngiat nupa pen. Tua takte ki-message pahpah, pumpi sunglam, natna, lungsim gimna ahi zong khatpeuh kitheihpih sawmin kiho tangtang. Hi America te hih tan a paisa ah lawm kinga i ciah i theih teng nupa kal a buai i cihte za ah khat zong hi lo ahi. Ahi hang tun ei mi a tam het lo Zomite sungah, hih cinah tun kum 10 pai sungah Tulsa hi ta le America sungah ka et tak cianginah nasemin kiho tangtang lo i hih man hileh kilawm ka sak hun tampi om inah kiho mel lo. Hih neihna hong a kituakin, nang zong pai thei maw a kici bang om liang ahi ve maw. Kiho lo. Kiho lo ahih manin a kihopih a tamzaw tawh amau hong kinai ta hi. Tua ahih manin nupa pen kiho tuah, kikin, kikhual ngiatin, ki-message, phone kisam, i kizop tawntungna in nupa kip hong suaksak ing hi. I kin mel lo, ut le vak mah, ut ciang kal vem cih dan ahih leh pen a nai hi ta. Nai cih tak a nai ta. Tunin na kihona na nupa kal uh. A nihna ah ka pulak nopin khat le khat kithupi simin thu kingaituak ding. I pasalte hong mun khat a i ngaih tak lohna ah pai inah a vakna thei simpian hong kal bek a, a vai soi nai lo a soi sawm le ta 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 cia dawng saisai lo ding nupiten. A hang kigensak ding. A thu kigensak ding. A vakna a hang kigensak ding. Na lawm i kampau ngai phot ding. A pau masa i kampau pen ngai phot ding. Bek khat ciang pasalte in kam bel pasalte in kilel zuam tang maw numeite. Ei i kam nih hong i pau mahmah uh kam 10 bang tawh thuk man. A kam a tam deuh a nei maw ci leng lah hi tuan lo khat mah. Na lawm i kampau ngai phot. A mi zong en ngiat, a tungah i pulaksa. A deihna koi dan a ci nopte tua dan piang a, koi ci ci a don in dah dong phot lecin, lunglut le maitai takin na lawm hopih lecin a hang kisoi thei. A vak hong ciahak, hong ciahakna a hang. Nang hopih nawn lo, a ihmu kineih la ihmu lo. Nungngat leuleu a lum. Ihmu maw, ihmu tuan lo. A hang kidong lo i tak ciang zingsang khat nasem a kuan leleu. Kamsian si leng e leh, i zingvai kitel lo pia kisi. Tua manin na lawmnu, na lawmpa hong ciahak na sak leh ngak tintenin a hang dong lecin lawm ngai ing ten zong ngai lo. Ei pen tu hi lo, kingak lo, kilupsan, kihopih nawn lo i tak cianga pen pasalte, ahi lo le numeite a simtat nuamte nga vai tampi tak sem man zaw. Kiho tangtang, kimuak tangtang hiang. A thumna ah kammal ngiat tawh kiphat, kipahtawi ding. Pasian zong phatna a deih i tak cianga nupite bang puan thak khat hong silh leh a thei lo kineih se longin a laisai na puan tawh kilawm sam cei ci le amau tuni sun khua lungdam hi lel hi. Tuni sun khua a suakta zo. Biakinn bang a pai in inn pana lungdam zek uh i tak cianga a puan thak neih lam bang mi in thei lo in ah, hi leh mi in a en khat pen a puan thak neih lam cia thei khat in en ahih cianga ai hong enna ci tua pen a puan thak a cawn hi a nuam lei hi sa. Lungdam ngiat, tuni bup lungkim zo. A phat ngai lo om lo. Na puan tawh kilawm ngiat teh, tunin na mel hoih ngiat, tunin na si le sa dam mel teh, tua pen phat ngiat ding, kiphat ngiat ding. Vekvak, na khoki vengvang tawh, na si nunu tawh, na muksan za tawh na cih leh mi sempo na pasal ahi leh na zi ahih man a nai pen pantu kammal za ahih manin ah mi lakah suakta lo zo ahi. Tua ahih manin na zi, na pasal, na lawm suaktasak ding. Na anhuan lim lua, nang anhuan ciang hih bang zozai. Tutan ta, ta li bang nei liangin anhuan sei lo cihte pawl. Ka khuaveng uah ka paktat mahmah bilbelbel an huan thei tak lo khat om in, an huan thei lo ahih tak cianga nawi zel, pei khat le hul mang, pei khat le min lo. A lawmpa thunuam ngiat ahih tak cianga a lawmpa in limte ei, limte ei, cici bilbel in, a man mi laka ka lawmpa bel pei khat le a hul duh, pei khat le a min lo a zong ne thei. Ka lawmpa pen an i huan bangbang ne thei ci te. Ute naute, kiphat lel leng innkuan sung nuam hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua tak ciangin ah itna tawh thuman gen ding. Khatvei ciangin ah a numeite a tamzaw ci leng kikhial lo maw? A tamzaw pen amau ngaih loh khat pen ngaih lohpih leng ut paih lai zang uh ei ve, numeite buaina piahtana pi pen. Amau ngaih het loh khat pen en zong ngai lo ziau leng amau ut. Amau soisiat le zong soisiatpih leng ut lai zang. Tua ahih manin na ngaih loh khat a om ahih phial zongin ah thuman ngen in, nupite in Topa'n a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. A man a man bang na gen nak leh lauh nang om lo. Donald Trump hong pai zong, Biden hong pai zong lauh om lo. A man lo na gen mana nang lungchong nawn lo. Nang kisuang ta, paulap zong ta, na mawhna kibehlap. Tua ahih manin tuni-in ah i kizopna innkuan sungah a nop nangin ah thuman itna tawh gen ding. Tute sungah vei khat ciangin ah ei le ei bek ki-it, ei le ei bek thuman kisa i hih leh tua pen a lauhuai pen le a kizang thei lo i society sungah i leleu ei. Ei bek hoih kisa. Ei bek hoih kisa i tak ciangah midangte hawmthawh. Ei bek hoih kisa i tak ciangah midangte a hoihsa nawn lo. Tu-in i society i kim le paam hong lawh ahi ve. Innkuan sung hong lawh ahi ve. Tua ahih manin itna tawh thuman gen ding, a man bang lian gen ding, behlap se lo ding, tua in ah nupa kizopna ah hong khosak. Paunak lian 3na, thumanna le cihtakna khahsuah ken, na ngawngah ok in a ci mah bangin, itna tawh thuman na gen leh, tu nun tu pan tu ci behlap se luan a cih bangin na cih lian nak leh nang a kikem zo hi ziau. Tu-in ah i kim le paam lawh nawn lo, i pasal lawh lo, i teekte lawh lo, i innkuan lawh lo, i bawng sung lawh nawn lo in ah, tu-in ah kizopna hong mansak hi. Tuate innkuan sungah nupa kalah kihong ngiat ding hi, nupa pen. Hia takah khat in ah, kei tu dan ut in ah, tu dan ut ci-in ah. Khat in, tung nga po tuate nunga teng zong kham hang ei, cih dan a kikhak papaih lo hi ci nupa pen. Kihong ngiat. Aw nang tu uk maw? Tua le koi cici leng tangtung hia, a tangtun lo hang. A yang tu khit takteh a tangtun loh theihna zong, a hoih lohna zong damak kigen thei pan. Tua ahih manin nupa i cih pen kihong ngiat. Openness. Kihong ngiat ding. Ciang thu kikhop, kikumkhop khawng nuamsa ding. Mawtaw tung awngah pau mel lo a biakinn hong tungsuak cih bang danah zang lo. Oi, tuni i zingthawh nuam ei. Tunin tu bang gai om ei. Tu lai-ah kikumkhawm tangtang ding. Tua tak ciangin ah i tate, i naute, i nu i pate thu, i nu i pate, i sanggamte, i omzia kholhzia zong kikumkhawm. Kikumkhawm tangtang lehang siatna om lo. Genkhawm tangtangin om lehang i lungsim zong suakta zaw hi ve. Khasiatna zong pulak khia lecin na heh mahmahna khat pen, na heh mahmahna khat pen mi khat kiangah vei khat pulak lecin a zah khat a kia tawh kibang lai zang. Tua tak ciangah na pasal pen, na lawm pen, na zi pen, tu na khasiatna, na lungkhamna, na ip cicip pen genkhia lecin zang tuam ahih manin ah kikumkhawm tangtang ding cih tua pulak nuam ing. Tuate hih lai-ah Mikangte nupa vai a pulak khat hi kammal a zat pen la nuihsuah huai in ah a hoih mahmah kammal pawlkhat, thupi ka sak teng hih lai-ah hong pulak ing in. Jamie Evan in ah pasalte in ci maw, nupa kawmkalah pasalte in a kisap pen in ah zahtakna hi. Numeite in a pasal pen a zahtak ngiat a, a upatsak ngiat nak leh nambat khat pasal lungkim hi ci miau hi. A nihna ah ama muhna, ama research bawlna ah pasalte in ah a nihna a lunggulh pen soi le lam ai le nupa omkhopna si le sa hi ci. Pasalte in a nihna a lunggulh. Research a bawl ahih manin, papite pawl in i ngaihdan ahi uh leng na pulak, na telsiam un la. Nu le pa si le sa, sex hi ci. A thumna ah lawmta bangah kikholhkhop pen pasalte in lunggulh ngiat hi ci. Nu bang zi deih lo hi ci. Sia bang zi deih lo hi ci. Sangsia dana pasalte tu sem, tu sem, hei tun tampuan sawp, hei tun khep cih dana a mengpia zi pen pasalte in deih ngiat lo hi. Sia dana bang zi zong deih lo hi ci. Tua tak ciangin amaute i deih pen in ah lawm bang, lawm hoih kithuahpih, zi zong hi nawn lo maw, lawm kithuahpih. I lawm hoihte pen, i thu sem poh kipulak ngam ahi ve. Tua tak ciang lawm banga kithuah khop hialhialna pen pasalte in lunggulh ngiat hi. Tua man sia bang, nu banga mate, tai a hilh ngiapngiap a, uksuk a, sawl a, cih dan pen pasalte a tamzaw in zang thei lo hi. Innkuan sung i kizopna ah pasalte i a lunglut mahmah thu khat om lai in ah tua pen in a nuntakna, a kivakna, a sep khat pen zite in a support ngiat pen pasalte lungdam ngiat hi. Bawlung zong uk mai in ah, ahi hanga na pai sang cia hang se lo a, koi pasente, Nu Niang Bawite nupa dana paipih vet maw, suihpih vet. Tu pen pasalte lungkim ngiat hi ci. Sia sep le zong va huhpih ngiat, oi, hih sia sep nop tuak kei mate, na tawl hi a. Amah i nasep khat a uk khat pen tha pia va panpih ngiat pen pasalte lungkim ngiat hi. Tu pen, hih pen aman research tampi a bawlna tungtawna a muhkhiat thu hi. A thu nihna ah numeite kisap. Pasalte kisap pen zahtakna, nihna ah si le sa kizopna, thumna ah lawm banga nuntakna, lina ah nasep innkuan kivakna pen pasalte lungtup. Tu numeite i pen, numeite i zite i kitangsap pen hih lai-ah aman a atna sung ai ci hiam cih leh, a masa penpen numeite in nupa ahih tak ciangin ah bitna lunggulh pen hi ci nambat khat. Tu bitna sungah ka pasal in hong it takpi hiam, hong mai ing hiam, lawm a ngangai ing hiam, ka sih dong mah hong tenpih ing hiam cih pen numeite i a lunggulh pen khat hi ci. A nihna ah cihtakna, ka pasal a ut banga ngamta zulzul mipa hiam, a citak mah hiam, mi hoih mah ahi hiam cih pen nupite in tu pen en tinten hi. A thumna ah sum le pai, ka pasal hi ka tenpih in hong vak zo takpi ing hiam, ka deih hong leisak zo ing hiam, leisak zo leh a hau zo khat tawh nem Bill Gates te dan a maw, tai ziau cihte pawl bit kisa lo hi ci ei maw numeite in. Tua man numeite in ah bitna a masa pen security lunggulh in ah, tu bitna sungah itna kham maw kham lo, a pasal citaksa maw citaksa lo, sum le pai ah muanhuai maw, vak zo ing maw, a deih leisak zo ing maw cih zah dongin sum le paite tungah ding hi numeite. Tu mana numei tampi tak zetna a tuak baih leleuna tu hi. A nihna ah a mana numeite i lunggulhna muhkhiatna thu ah pen pasalte i hoihtaka hopih a nunnemna le hoihtaka ho hiathiat a zut hialhialna pen numeite in a nihna lunggulh hi. A cian ngamngam a hih, ho ngamngam, hih ngamngam cihte deih lo hi. Hih security sungah, bitna sungah ai palai hiam cih leh, numeite in ah a et mahmah pen ka inn sung a bit hiam, ka pasal a ngongtat thei mi hiam, zukham thei mi hiam, a kitom thei mi hiam, pen numeite in lim et pen hi, tumah lunggulh pen hi ci. A nihna ah thatang hi lo a nunnemna, zite kepzia, hoizia, hopihzia, a nunnemna pen nupi, numeite in ah lunggulh ngiat hi ci. A thumna ah suakta taka numeite i ut pen suakta lasak le zong sakpih ngawp ing, a kah le zong hong kahpih ngawp ing ci dan a, ama suahtak banga pasalte in a ompih zawh pen numeite lunggulh ngiat. Live hong a kisah le zong zaih pai ing ci dan maw pasalte in, ama ut ahih ciangah tu pen numeite ut hi ngiat ci ngiat hi. En ah, tu pen en, tu teng i kitel loh mana a kihau dan hi ve. Suakta taka kizom, suakta taka kiho, suakta taka ompihna pen numeite in ah lunggulh hi ci, a ut pen uh hi ci. Tuate a lina ah numeite in a lunggulh pen i zah bangzah in pilphial in siamphial ta mah leh pasalte i leadership mah lunggulh hi. En numeite pen ama thu bek cih dan vivial a, a hiang hih research a bawlna uah amah i muhkhiatna pen zite, nupite in ah a pasal i makaihna mah zui nuam zaw hi ci. A tamzaw in. Tua tak ciangah zi lel hong ci a i min siasiat pen i mah kician lo ve pasalte. A taktak a in amau pen a makai khat, a beling khat a om mana amau hong zui hi ci. Tua ahih manin pasalte in ah zong leadership pen kitangsam ngiat hi ci, nupa kal kizopna ah cih tua Jim Evans in ah a pulakna. Tua i kilah theihna pen Gary Chapman i a atna sungah thu nga tawh at in ah, tua a thu nga a atna sungah words of affirmation ci in ah, kammal tawh kipsak ngiatna. Kammal tawh kipsak ngiat, oi nang hong it ing ei. Tun i nupite bang I love you ci leh he hoi hoi tu phepe nga ci mate. A taktak tu teng mah ai ve, nuam, nupa nuam i suahna pen. Hoi hoi, tu phepe, i pawlpi sungah te bang ka sei pawlkhat om ahih ciangah tu phepe nga kingai kisa maw nang hong cin, lit tuak ngaw pe maw. Words of affirmation ci-in ah kammal ngiat tawh, oi, hoih tei, oi, hong ngai ing ei, bye bye. Kihopih tu pen nupa kalah nosuahna ngiat hi ci. Ei pen na sawh ciang phawng lo maw? Phawng hi lai mate. Na kisil le zong damin kisil, tui damin Hong Kong damin khak vem cih hi lai. I kammalte. Tua ahih manin kammal ngiat tawh a, kipahtawi a, kammal ngiat tawh a, kipsakna le kisanna le zong don mel lo. Pai cia. Kizopna tat ahi. Vai kal, inn tung, hong kal maw la ci lo. Hong kal lo maw la ci lo, tai leng la sam lo inn tung. Tua hanga tun, Mikangten tangin a lo neih sangin ah, uino khat khawi leng met zaw hi ci. Uino in pen a nai a cin dong, nai 5 a kal a pua thei leh, nai en thei ui in maw. Pang ngiat in ah, a pu a kal ciangah, ciah ciangah, va delh in inn mai-ah, va tai in, va nam in. A pu a uh le a pi pen tawldamsak hi. Tu mana Mikangten tangin a lo i neih sangin uino khat khawi leng met zaw hi ci. Tawldamsak. Ei tun vai ciah, ei Zomite, a heh maw ci leng la heh sam lo. A ngilkial maw ci leng la an tam vei nih vei sum bang a ne na hi lai. Hauhsuai bung susum a kham lo vive hong nei lai. A yang kihopih. Tua manin i nupa kal, i innkuan nuntakna keu hi. Tuate a nihna, hun piakna, quality time ci-in ah, hun manpha taka zatkhopna pen innkuan sungah nosuahna hi. La hong sakhawm ing in ah, zite bang live a uk leh zong live hong a sah lel ing in ah, la sakhawm ing. Ciangah puan uk pian ahih leh zong puan hong ma lei zingin kisut letlat mah a, man hong kizaih ngeingai. Innkuan a kisuahkhop a hun lakkhopna pen nupa kal ah innkuan nopna hi ngiat hi ci. A heh mahmah khat zong tua a kisuah ngeingai tak ciang a hehna bei lel e maw. Tua ahih manin hun zatkhopna, hun manpha a, innkuan a mun khat peuh a hih leh muh mi, gentehna in ah innkuan bang kinuam het lo, kisia, cih lian ahi lo hang, a kitawng lah hi loin kiho mel lo bang a, vak nang khat ngel, mate. I pute lakah koi pai dih tawng ei cin, a heh lo zaw pen in. Pai leng, tulai-ah amau nuak ngam nawn lo ahih ciangah, tulai-ah kimai ngum man nawn lo, kinuih sesa kul ahih ciangah, i kal leh ciang lem lian e maw. A lemsa in kitung. Hun lakkhopna, nupa kal ah nakpi takin kisam hi cih tua pulak nuam hang. A thumna ah, nupate na i theih loh kalin letsong ngahna, letsong sanna pen kideih ngiat hi ci. Birthday present, Valentine present cih dan kipiak ciatciat ing dan. Ko nunga birthday bawl sawm in a, nasia taka bawl sawm hi phot kei ve ua. Bawl sawm deih tak ing in. Khangnote ken a sam ing in, ken khangnote sam man lo. Ken kuanpih nun. A nasia taka bawl sawm kei ve. Ka innkuanpih nun tu khangnote ka sap khak lo peh. A heh suak ahih tak ciangah ka birthday bawl lo vet sese kei ve. Ka pulak nop in ah tuni in ah, tua birthday bawl leng ken letsong a ngah ing kei ve. Letsong ngah lo khangnote in bel bawlsak maw. Ka pulak nop in ah hih dan a birthday present, Valentine Day ah, tuate i birthday hi lo, i nupa kiten ah tua nosuah nang khat bawl hamtang hi. Ka zi aw ka lungdam, ahi leh i nupa kikum ing in ah, oi, tun i kum tu zah ahih tak ciangin ah, i nih in ah, van khat lei tawng in kipia tawng ei. Siate khat hi dan a, sama confirmation khat pen nupa kal ah kisam ngiat hi. Tun ei pen, tu bang dan lam la hing mah hi cih dan a kikoih i ciang a, i thaksuakna mel om lo i ciang a, i thaksuak loh tak ciang kua sum? A lawmpa sum, a lawmnu sum. Tua tak ciang a, thaksuak lo i tak ciang a, i kammal tong han le pau in hong zom thei. Tua ahih manin i nupa kal ah letsong kipiak ciauciau hong nak thupit mahmah hi ci. Tua tak ciangin a thumna ah kihuhtuahna, kipanpihtuahna pen nupa kal ah kisam ngiat hi ci. Vei khat ciang ei pasalte nungin ah Sia Pau Mung in ah hih lai pulak mah banga an huan lam bang ei i lungsim ah om khol lo ahih tak cianga huh sawm ngiat lo ci-in ah amau buai mahmah. Ei TV hong en tu hithiat. Tua ahih man nupa kalah i kisep tuahpih, i kihuh tuang tampi tak om hi ci. Amau in zong a zawh loh bek hi lo-in ah a septe tu kihuh tuahna in nosuakna piangsak hi ci. I pasal in puan khat vei sawp ta cia, puan sawp nang ta uan, pai, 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 cia. A pan min ong pan i sawl vatvat lah, hi lo leleu mate. A kihuh tuang i tak cianga, i pasal pai ta. Tan ta hi puan le lawm, kei puan le i tate puan long man a khen sei lo, kici ong sang mate. Kihuh. Takpi taka thu. Soi leng tampi om maw. Kihuh kipanpih tuahna. Tuate a tawpna ah hih Chapman in a pulak pen physical touch cihna. Kisukkhak tuahna maw. Tun, nupite pawlkhat. Hih tun ciah taka, Sia Khai Sangte, Pu Langte, Lian Pute, om tek hi veu cin, papite. Na kal uh ciangin ah, na zi uh, I love you cin, kawi sawm lo cin, hai, hai, kici hi ve. Ei dan hi lo lei, ei tak cianga, noksak hoi hoi, tua maw na tentan kah hi lian ahi ve. Tua maw tentan kah ina nong kalpih hi lian. Ahi hang, lungsim tawng, i ngaihsutna, a nosuaksak taktak pen. Body touch teng hi. Oi nang kal maw, cia kipom. Oi nang kal maw, i tate tawh, oi high five, cia. I kihi let ta, high five i kipia. I tate in ah, hey, I love you pa, kei lum ta ing ciang hopih teng. Teng kawi teng, ko zun nu bang hi lam ah, hi lam ah suak i cia amah bel. Kawi khit cianga, amah lum pan zel e. Tun bel mangngilh dawn ta in maw. Ngak ta i cianga. Ina tu pen ina, ei tate, nute bek hi loin, nupa kalah, i teek hang a kisam ngiat na hi. En pen tua teng pen kin bawl lo kha ina, ko bang, nidang ina tua Japan pai cia mite po sempo i hong theihpih. Te nupa ci ziau tua min ina pulak ko tawng ina. Hong kal uh cianga, mau Japan, Malaysia pan hong teng tawng kal uh in. Pan hoih pipi no tampi tak lei in khua zong mei a kingah masa, ngun ngah la zong mei a vak masa pawl. Hong hi ei tak cianga. Amah a mang dan sei in khuasung hong a kilehna pai ina tu pen papite khuapihte. Nupa ngei lo banga muhsa ci le lai zang ei maw. Mi a nupa uh a nuam a sa mahmah kim lai pen. Ei pen i nuam mawh kisai pen lo ei nuam mawh sa mahmah i lai zang. Tunin body touch kikhoihna ei pen khel tatina. Ei mihaw khawng uk citciat e. Ka lawmnu la lau seisi ei tak cianga. An bu khawng pan tum ciang ken sakal laka haw kei amah lau pin hong um tantan ciang. Heh ci taka heh. Hiang a an ciang. Lungdam nui leh veve e maw. Ka pulak nopna. Body touch cia kei pen a kheltat pawl hina, kei pen ka nu lai pana a kheltat hin. Mihawk ci hong, mize pau, mize paizil ci hong maw. Kei siam lel e. Siam lel. A hiang ka pulak nopin, tunina. Body touch a. Tua dana i ki-o a, i ki-um a, i ciammuih tenga, i kisawk a, i kikiuh zazana, tu teng pen. Nit hong no suaksak hi ci maw nupa kikala. Nupa kal tawh, hun bei dawn le kilawm ei. A tawp nangah, nupa kal i kizopna a siantho nangina, khatna ah. Innkuan sung a nop nang, nupa kal a nop nangina, na pasal bek puah sawm loin, nang le nang kipuah masa. Vei khat ciangin i pasal zu ne, i pasal khaini muam khat, en va puah sawm. En puah thei lo, hi ve, amah a khentat luai puah thei lo. Tu sangin, nang hoih lo na kipuah masa in ci. Ken hih khawl kaih teh. Tun ken ka zongsat mahmah hih khawl kaih teh. Ken ka ut mahmah hih khawl hih sem nawn lo kaih tak ciangin. Ken zong hih zo kaih teh, nang zong hih zo taw cia. I seping hi, nupa kala. Ei pen khawl in ka ci ve, ne lai o ci pongin. Ei pasal zu ne ne, I phial leh ei khaini muam veve. Ei le khawl lo, amah khawl le ut. Tunin ei kipuahpha masa ing hi ci. A nihna nupa i kizopna taktak a siangtho nangin ah ci. Ni khatin ah i lawmnu, i lawmpa tungah na hoih, kammal hoih khat ta ciang pau leng nupa ki-itna kip zo hi ci. Hoih sam ci ei, lungdam ei, bek kici leng. Na hoih khat ta kisep sawmin, na hoih kammal khat ta kipau lehang nupa nosuakin kizopna man hi ci. Khelhna khatpeuh tungah khelh behbeh loh ding i hanciam leh nupa kalah nuam hi. Ei pen khat khial i ci diam, khelhna luat lah hi lo. Tulai pai sawm ei, mun khatah pai sawm in. Cianga vai upmawhna sang zekai zaw in, ei vai khatah pai in, tu lap lo i tak cianga tulai-ah a thuak khial i ve. Eng tua i khelhna pen hoih taka kiphisian leng hoih napi in hong kihopih khat cianga en bahih laklak kha leleu i cianga khelhna tungah khelh beh loh nang hanciam ngiat. Tu-in ah i nupa kal hong nuamsak hi ci. Tua tak ciang mawhna khatpeuh i bawl khak ciang, i khelh khak ciang khial i ngei ci ngam ing, tu-in ah nupa kal nosuaksak hi. Oi, keimah khelhna hi ve. Hi naupangte hi ve hi cih dan a, ei khelhna ngeng uh naupangte siat cih dan hi lo hi ci. Na kisik hi. Khial, hih khial kha kaih teh. Hih pau kha kaih teh. Aw, hih sem khial kha kaih teh. Awltong ei ciang kisikna kisak. Tua i kisik khit tak ciangin ah Pasian le i lawmnu maw, i lawmpa tungah khial i ngei ciamtang. Khial i kisa khang la pulak nuam tuan lo cih pen khial a kisa lo ei ve. Khial kisa in nuak neunau lui ci hong zong a man tuan lo. A khial lo a kisa ei ve. Tua ahih manin itna tawh thuman takin i mawhna pulak in ah khial i ngei. Keima khelhna hi i cih ngamna in ah nupa kal nuamsak hi. Tua tak ciangin ah khat le khat pen thu kingetsak ngiat in. Ei pen thu kingetsak loh, thu i nget le i nget loh un pen i hehsuah baihna zong kikhai hi cih bang, kei bang teci a pang nuam phial hi ngei. Thu kingetsak ngiat leng, na lawmpa nong it zo lo na sak leh thu ngen. Na lawmnu nong it zo lo na sak leh thu ngen in, thungetna tawh mapang khat le khat thu kingetsak ngiat leng i nupa kal nuam hi, kizopna man hi. Tua khit tak ciangin ah mi khat tawh khial kha, mi khat tawh va mawh kha i hi a, i kikholhpihte hanga khial kha i hih leh ci nupa, tute tawh kikhenin lawm hoih dang zon hi. Ei pen iate tawh ka kithuah cianga ni khat zel ci, tute mah lang mapai veve i tak cianga sem kha zel. Ia nu hoih lo mai ven ci, tulai mapai kha zel i cianga an khing va sim kha zel. Tua ahih manin i nuntakna sungah hoih lo hi, khial hi na cih khit ciangin tulai mun sik loh nangin i kikepna nupa kal sung nuam hi cih tuni-in ah i thutawpna le nupa kal thu a pulak nuam hi hang. Tate le nu le pa kizopna tawmno cik sung minit 5 tang sung minit 10, sau pen minit 10 sung hong hial suk pak tong ei. Tate tawh i kizopna ah ci, tate tawh i kizopna ah naupangte in ah ci, amaute i a lunggulh pen ta banga sanna. Aw ka ta, ahi leh, aw nang pen ka nu ka pa mah hi cing ci mah banga, aw amau ta takpi hing cia, amau le amau a kisanna pen tate lungkim ngiat uh hi. Ka nu ta tak hi mel lung ka hial hi. Hong cih dan uh, ka pa ka mel lah kibang tak lo va cih dan a lungsim a neih khak lo nak takpi in a thupi hi. Tua ahih manin tate in ah kei pen ka pa ta hing, ka nu ta hing ci amah le amah a kisan ngiat theih nangin a kitangsam om a, tu-in ah na kep na khoi na. Tute amaute na tute a neih ngiat nangin ah ci maw, a neih ngiat nangin ah ai teng kisam hiam cih leh, hugging. Hih mikangte dan hi leh amau kipom mate. Hello ci-in ah kipom. Tuate vei khat ciangin ah ka biang tawp aw le ci-in ah kitawpsak hi ve. Tua tak ciangin ah vei khat ciangin ah high five kipia hi hang. Tua high five i kipiakna, i kitawpsakna, i ki-hugging pen i tate lungkim ngiat hi. Ei uliansate in bel tuzah ta feel khol lo. A iang amau pen tu pen lungkim ngiat hi. Tu tungah amaute in a lungkimna kingah hi. Ei pawl pen sangtuak hong naupangte in i zite hong na phawk kha kuam hiam ah, Ai nu kal ing ei cin bai le, hoi hoi tuni ai tuakna ze na hia hong cin. Ina, ahi long tawh kibat hang ina, a tampi om hi in, na nuih uh hang maw, na nuih uh hang. Teng pen, i taten tu pen kham lo. Mau, na nu tung pan, a nu tung pan, a pa tung pan tu itna kham lo. Tu kham lo ahih tak ciangin na thu man ning zang mang lo ahi ve. Tua teng kinaksap in a naupangten tung pom le zong, en zong pom thei ing. I America ahi zongin, America lo a innte na zong, tu za i kihak ing. Tu pen. Tu laitakin inn lam bangah i nu i pate va kalin, va hak lian leng a khitui a luang ahi ve. Hih bang ka pa ka kawi pia khitui luang ahi ve. En kawi ngei lo, ei zo ngei na tuam ngei lo ahi tak ciang. Lungdam ei cia len bek hi lo ei cia i pom pia amau a khitui luang zo. Tuza kifil zo ahi leh ute naute, na hoih ahih manin i zat ing hi. I tate sangkang kal, sangkah a pai ciang, ei kal maw cia i hak lel ing hi. Tu pen ina i tate lungkim ngiat hi ci. Tute verbal affirmation ci ina, hong ngai ing ei, dam maw, na ihmu thei hia? Cih pen hopih tangtang hi ci, nu le pate. Tu ina naupangte pen a sun khua suaktasak zo hi ci. Zempau pu ina, tintan sungah hong zat leh ka zat ngiat innkuan ah ka teci panna pen. Naupangte i phot tak ciang ina, tho, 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 cia zual hong cia tum daldal a keng hong tawh i hih sang ina, hei, tho vo, nai cingtai, ci hithiat lehang a ni uh tuni bup a lung uh nuam zo hi ci. A hiangah, hei, ci ina zual hong tuan phei ina, kuang hong suih ngeingai lian pen ina, tu ina laulak ahih man ina, a ni bup pen patauhna tawh kidim hi. A mut hoih nawn lo hi. Tu pen ina naupangte ka phot ciang ina ka zat ngiat thu hi. Tua ahih manin naupangte pen i kammal ngiat tawh tho ta vo, hong it ing ei, I love you. Hih lai ka sim laina sungah a ka thangah mahmah pen, naupang khat pen a interview ciang ina, naupang khat in ai ci hiam cih leh, nang pen na nu le na pa in hong it hiam a cih teh, hong it mah hi. Ka nu ina zong I love you ka ci ciang, I love you too ci-in hong pom leh hi ci. A hiang ka pa ina I love you ka ci ciang hong don mel lo in, a hiang hong it veve ing in lam en ing. I pau khiat loh man i taten hong muangmawh na hi ta hi. Hong it zo lo ai tam cih nu le pa tungah tantaya hong nei hi. Tua ahih manin i donkikna, i kammal mah tawh hong it ei, hong ngai ing ei ci ngiat ing hi ci. I kizopna hi maw, tuate kizopna vive ahih tak ciangah. Tua khit tak ciang ina hun i piak ing. Pa khawng paipih ing, ciammuihpih ing, kimawlpih ing. Nungak tangval ahi uh hang, vei khat ciang ina kinghawng zong kappih mai. Ina vei khat ciang kilelh bawl le amau lungdam mahmah hi maw i tate. In tu dana hun pia i tate tawh i kithuahna a tam leh zaza pa hong muang hi ci. I kithuahpihna a tam loh mana ei hong muang lo ahih tak cianga i thu hong mang lo hi ci. Psychology ten maw. Tua ahih tak ciang en hun pia zo lo. Hei pa, tulai park pai le didiu ci, ci ina. Kamsoi zong ngan nai lo a litsuk. Kei man mawh tawh kituak o. Ka beng a lut o. Beng a mu ci kici zaza. Na tate, na kam ngaihna panin a hun na pia hiam? Na ompihna hun na pia hiam? A paina na paipih hiam? Ko Kimboih ina, ama no lai lian pen upen ahih tak cianga mawtaw zong kihawl kim thei lo. Tua hong kammal pia vei khat a, ai suak hiam cih leh, kei ka paina tengah hong paipih lo in, ka nau zunnu ciangin a utna teng na paipih uh hi ci. Suak tawntung ahi ve. Tu pen phisian pia phisian kul e. Na nun mawtaw hawl thei lo. Tute nang pen upen na hih tak cianga, kei la pawlpi vai-a buai ka hih ciang paipih man lo ki ve. Hong kikin lo hi lo. Tu na nau zunnu pen nang paipih thei, na nun paipih thei, ken paipih thei. Thum in mawtaw hawl ta. Hoih taka kipulak kul. Tu nangawn ah i tate hong hawmthawh na hi e maw. Tua ahih manin i nuntakna sungah tate le nu le pa i kizopna ah tunin i lungngaih pha ding nu le pate in nakpi takin kisam. Tua tak ciangin i kilahkhiatna ah, express ci-in i tate i maitaina ciang ko bang, innkuan in a pulak lehang, tawngtawng bang le niangtui duh ngiat ahih tak cianga, pen niangtui hong bawl vo, ken kuang sawp tawh ngei pai pai len a man duh ahih cianga, i tate duh i bawlsak pen lungkim mahmah maw. Tua ciangin a kuakua in i tate duh mah an huansak ing hiang. I tate duh mah sang hong kah hong ciah uh ciangin a ngil uh a kial a kial lo zongin inn hong lut nop ngiat nang, inn hong tun nop ngiat nang, inn nuam a sak ngiat nang a bawl ing. Kei pen ka nuntakna sungah sang ka tuak ciang, inn lut ngam lo, a hang ahi, lawki ciangah zukham kilai. Kimu ngam lo, kilut ngam lo. I zunteh nangawn a kitai. I haksat dan, a kigen theih dan maw. A lungsim lam hong Pasian in hong kem lo leh kingui awk ing, sih nop hun tam mahmah e. Huang khat sungah hai nuai hong a i kah hun tam mahmah. Ka pulak nopna in ah, tunin i tate in inn nuamsa ngiat. Inn pen vantung gam a lepza, na nu na pa a om pen hong mu nuam ngiat hi, a sanggamte hong mu nuam ngiat hi. Tu ingin tunin ah nu le pate zong e, zu hong i khakham kha hiam? I kitatom kha hiam? I nupa hong in i kihau kha hiam? Innkuan nipi kal ahih manin tunin limtakin ah ngaihsun ing hiang. Lai pan ah hong ente in ah zong limtakin na ngaihsun. Sawt lo hih leitung i khualzinna ah ei nupa a nop le a nuam ahih manin ah, i tate i a gen theih nangin bang hang ei nupa kihau lai zang ding i hiam? Bang hang ei kitatawng ding i hiam? Bang hang en zu ne in, zu kham in, haksatna i bangkuah tun lai zang i hiam cih pen i nute in ngaihsun ing hiam? Pate in zong ngaihsun ing hiam? America tungin DUI mih, zukham mana motor accident, zukham mana kitawngin khutkhial, thongkia, tuni Tulsa ah tampi om ta hi. Tuni-in i nuntakna sungah America bup ah ei a innkuan tuni-in a cidam loh manin tute a piang hi. Nute i siam loh man ahih leh zong thu ngenin nute i siam nangin ngaihsun in. I tate in innsung nuam a sak nangin ah kalsuan ing hang a, i tate in innsung nuam a sak ngiat nangin ah na sem lehang, tua leh i kizopna, i kim le paam hong nuam ing hi. Ngana ah letsong kipiakna pen denin i pulaksa, i tate pen letsong i piak ngiatngiat, puan i leisak pen amau kisap ciang bek hi lo a, i leisakna nakpitakin ah lungdam. Tu mah bangin tate in ah zong na sem buang, nga pate khatvei zong puan leisak lo mate, ci om loh nangin na pa in na sem mah, sum ngah mah, ahi hang puan leisak in. Letsong in ah, aw, ka ta in hong it ei, a ci-in kam khat na pau sangin kilahkhiatna ahih manin lungkim zaw. Vei tampi na huh a, na tei a thu na ngetsak sangin ah zong, oi, lungdam sia maw, ci-in ah pa ahih man angtang hi. Tua ahih manin tate in ah mi thupi mi manpha ahihna uh zong pulak ngiat ding, tate hanthawn ngiat ding, nu le pate. Nang pen mi thupi hi teh, Mosi mah bangah nang mi thupi hi teh, Pasian tapa hi teh, mi lian hi teh, mi nam lian hi teh, mi pil hi teh. Ko tawngtawng bang tha pia, tawngtawng nang pen full scholarship ngai. A sang pen a hi zeng si pan ang kipahtawina pai. Upna tawh tha pia. Tun tha pia lo leng ka ngah zo tam. Ei ngah zo leng maizum huai si tawh ci danin launa. Tha limtak a i piak teh a launa bei. Tunin i tate mi lakah suakta lo na cici pen inn pan na thapiakna thei hi. Nu le pate in limtakin ngaihsun ing hiang. Tate in nu le pa tung panin ah bitna a ngah ing pen lunggulh ngiat hi. Bitna. Hih ka innsung nuam mah ei, ka nu ka pa in ah sum le pai nei zo mah ei, hong vak zo vei, hong tah zo vei bek hi lo, hong lausak o vei. Hiam la tawi ngei o vei, ka nu la vong ngei o vei, ka sanggamte la vong ngei o vei. A innsungah bitna tate in lunggulh ngiat ahih manin, tunin nu le pate, tate le kizopna tunin i innsung a bit hiam? I innsung a bit hiam? Tate zak le muh hong in ah kitawngtawng lo ding. Hih Tulsa sungah thupiang hi in ah, ka nu le ka pa a kihauh ciangin kei uh ka unau un khan khatah pai in ah, ka nu le ka pa kihauhna ong ingte a za lo ingin, ka kah uh leh lasan ka awng ngawp a ci, ka tate tungah zinthuan om ngiat. Ute naute, ngaihsut huai tuni-in i tate in i innsung bitna bit a sa hiam? I innkuan in i bit khit takteh ngimna tupna i innkuan i neih sawm. Vantung gam tun sawmte i hih manin i innkuan sungah ngimna tupna nei a, kikhopna hi taleh, biakpiakna hi taleh, i kihatthot kul a, i tate in ah zong tu ngimna a tel. Amau i tun nang zong i telsak kul hi. Ettehtak nu le pa i hih kul hi. Ettehtak nu le pa i hih takciang i tate in zong ettehtak hong sa ahih manin a hoih ngamtat ding pen a olsa ahi. Nang zu na nek a, na tate in zu a nek pen a khial hi lo hi. Ahi hang nang zu ne het lo a, na tate in zu a nek leh a khial hi pan hi. Tua ahih manin innkuan sungah nu le pate i tate etteh takin i om hiam? Naupangte pen in ah inn sungah sawlna sangin ah thumna, command sangin ah thumna, request sang thei zaw hi. Tung hihsak pak ve cih pen sang thei in, tu sem cih pen sang thei ngiat lo hi. Tua ahih manin sawlna tamzat loin innkuan sungah tu hih se ing hia, tu in hong sem thei ing hia, ci-in i tate suaktasak ngiat hi. Tua ahih manin innkuan sungah en kammal a i zang. Tu na se po leh lawlvak sa leltak hong i ci kha hiam? Tutan kong vak hi hong i ci kha hiam? Command sangin ah request deih zaw hi. Innkuan in ah thu ngen khawmin i lunggulh teng i pulak a, i lung i kitangsap teng i tate khat le khat a i pulak tak ciangin i tate in sangah haksatna, i tate in sangah tuahkhak thu hong pulak thei pan ahih manin i tate lungkim in ah a lungsim kihongin nu le pa tungah zong suakta hi. Naupangte bang sangah amau khopin, ci mai leng mikangte lakah puaitu kisa zo vet lo ve. Kei naupangte ciang zong. Tua ahih man puaitu kisa lo ahih man amau a depression lungkiatna khat tawh inn tung lenlen pen en nasep hong hihsak ngiapngiap in, sawl ngiapngiap in, awtong tawh hih tak ciangin tate in inn sung nuamsa lo na na hi. Tu in ah i thuhilhna hong mangsiam lo na na hi cih pen nu le pate in i phawk ing le i tate in ah zong tunin i pate i hong cih ngamngamna zong kei ta hi veng, ka nu ka pa hi ci i zahtak siam ing zong tu zong khangnote tungah pulak nuam ing. Nu le pate ahi zong, tate in ahi zongin vaikuan vaiciah sangkah pai le ciah vakna khat peuhpeuh ah kinohsiat tangtang, kiho tangtangna in kizopna man hi. Mawtaw accident a tamzaw pen nupa kitawnga kam kitama a hehsa vakkhia a tamzaw hi. A hehsa inn pan paikhia ahih manin, a lungtolsa paikhia ahih manin, a khut a khe in na zui in. Ahi lo leh tu a hehna pen ngaihsun ahih tak cianga a lam pai nang mu loin accident tam hi. Tunin i kammalte in i nuntakna mah hong tawsawn ahih lam nu le pate, naupangte, sang naupangte, khangnote phawksak nuam ing. Nu le pate in a sep khat peuhpeuh hong sawlna a zawh khit ciang ahi zong, i tate in hong huhna a man khit tak ciangin khat le khat innkuan khat hi hang e ci loin, lungdam ei boih, lungdam ei pa, ci-in ah kiho tuah ngiatngiat ing hi. Lungdam kiko tangtangna in innkuan kizopna mansak hi. Tate puankhal a deih, an duh a ukte theih sawmin, i pa i deih, i pa i uk. Bek khat cia papite hiang tun nupite bang na pa nong uk cih takah uk om lai zang hi. Kawl a channel bang a la om tang hi a le maw Tulsa sungah. Tute bang pen nang lak na in cia i kham sangin ah, oi nu nang hi deih maw ci-in ah laksak lel lecin, na nu lungkim ci dan lungkim hi, na pa lungkim ci dan a uk a etnop uh hanciampih in. Tu pen in ah nu le pa zong lungkim hi. Tute i tate zong va zui ngiat, va pai ngiat in ah tu-in ah i tate suaktasak hi ci. I tate tungah Pasian hong itna thu pulakin, a lutang tungah khut nga-in thupha piakna in i tate mailam a la lam hi hang. Innkuan in tate thu mangin mang lo hi mah taleh, i tate tungah khut nga a thupha na piakna in i tate a lungtang sung i luahna, Jesu min vangliatna i kammal tawh a lungtang a la i hih manin, tu-in a lungtang luah uh ahih manin ah, tu tengin amau pen khamuangsak ahih manin a nasepna uh ah, ka nu'n thupha hong pia hi, ka pa'n thupha hong pia hi, cih lungkimna ngah ngiat uh ahih manin a tha uh a hat hi. Tua ahih manin tunin nu le pate, khangnote, i nu le pa zu a nek khak leh tunin khangnote in, ei ka pa, nang zu ne pa i ci kha hiam? Pasian in nang pian nanga nu le pa a bawl ahih manin, i kam i khelh leh zong i pa kiangah, i nu kiangah i kam i khelh khak leh a teel hi lo hi. Nu le pate in a ut thu a a teel uh hi lo hi. A teel uh hi lo ahih manin mawhmaina ngenin ah, thu ngenin amau mah thupha kidawhsak ing hiang. I leitung nuntakna i nakpi in nu le pa i daupai nangin hi a, Pasian bel a khat nai tawntung ahi zongin ah, nu le pa thupha in i daupai nang ahih manin, nu le pa tungah hoih lo phial mah leh kamkhial loin, nu le pate in ah zong i tate in hong thuman lohna a hang ei le ei ki-en in ah tuni-in i pulak nop in nupa kalah, tate le i pate kikal, i nute kikalah, i nupa kalah tuni-in ai teng kisam hiam? I zat theih ai teng om hiam? I zat theih nai lo ai teng om hiam ci-in ah lungngai in ah innkuan thak, nupa thak, a nuam innkuan i suah nangin i pulak kammalte a thakin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen.